Federasaun Kriket Timor-Leste realiza jogu kompetisaun Rising Timor Cricket League durante semana ida iha munisípiu Likisá, hodi identifika membru sira ne'ebé mak iha talentu di'ak, nune'e ba futuru federasaun bele prepara ba kompete iha nivel nasionál no rejionál sira. Kompetisaun referidu federasaun rasik realiza fahe ba grupu rua, grupu primeiru realiza ona iha fulan Janeiru liubá ne'e, no grupu segundu hahú iha fulan ne'e, akumula membru sira mai husi munisípiu sira maka hanesan Aileu, Baucau, Dili no Ermera. Sekretáriu Jerál Federasaun Kriket Timor-Leste esplika jogu kompetisaun ne'e rasik federasaun realiza hodi identifika membru sira-nia kapasidade antes reprezenta federasaun ba partisipa iha jogu internasionál sira iha futuru. Di'ak, obrigada. Ida-ne'e ne'e ami Men's Rising Timor Cricket League, ida, liga ida-ne'e. Grupu primeiru sira hala'o tiha ona iha fulan Janeiru, agora ida-ne'e grupu segundu. Entaun, ida-ne'e mak foin tim sira iha grupu segundu ne'e, tim lima maka sei joga iha. Entaun ami hakarak para hodi haree fila fali jogadór sira-nia kapasidade nune'e halo preparasaun ba iha tim nasionál. Iha tim ualu ne'ebé fahe ba iha grupu rua, grupu ida, tolu sira joga tiha ona, agora grupu lima mak sira sei joga. Lae, ida-ne'e ba mane de'it, Men's Cricket League, entaun ami foti mak mane de'it. Depois, ida-ne'e remata, sei iha ba iha feto sira. So, ami halo kada mane nia ketak, feto nia ketak, nune'e ami bele haree kapasidade husi parte feto no mane hotu. Rising Timor Cricket League. Entaun, oinsá para ita haboot kriket ne'e iha Timor-Leste, nune'e ita-boot sira bele haree, sira husi estranjeiru, ita-nia maluk estranjeiru ne'ebé ke hela iha Timor-Leste, sira mós antusias, sira tuir hela ami-nia liga ida-ne'e. Lae, sira husi munisípiu Aileu, Ermera, Dili, iha mós Baucau. Sin, kontinua nafatin, atu nune'e bele hetan atleta ne'ebé di'ak, ne'e nune'e reprezentante ita-nia nasaun Timor-Leste iha eventu internasionál no mós rejionál tuirmai. Nune'e mós iha biban ne'e, reprezentante atleta Elias Tilm sente orgullu tebes, tanba liuhusi kompetisaun ne'e bele habelar liután modalidade refere ba komunidade sira. Nu'udar atleta sente kontente tebes, tanba bele husi federasaun bele loke tan eventu ida-ne'e, atu promove tan ami nu'udar jogadór. I promove ami, promove tan ha'u jogadór foun ne'ebé maka agora daudaun mai partisipa iha jogu ida-ne'e. Ami sente kontente tebes, atu nune'e bele promove nafatin ami, bele hadi'a nafatin ami-nia kapasidade kona-ba jogu kriket ne'e rasik. Durante ne'e, kona-ba atu tama iha kompetisaun ne'e rasik, informasaun fó sai ona katak iha 2026 ne'e, iha kompetisaun ida-ne'e. Ne'ebé ami husi nu'udar atleta ami preparasaun antes tiha ona. Maske hasoru difikuldade barak, maibé ami esforsu nafatin ba preparasaun hodi atu mai tuir. Antes ne'e, Federasaun Kriket rasik konsege realiza ona eventu nasionál lubuk ida iha tinan kotuk liubá ne'e, hodi halo selesaun ba membru sira ne'ebé mak iha talentu di'ak ba futuru federasaun prepara ba kompete iha eventu importante sira. Ekipa kobertura, GMN.